Te umor óiye. Toi ekka taban, zehen tehene duso inai ekka halot mazuf mikká accíl. Toi ruza kessú dóri faijje, kessú dóri no fare. Te baki ruzar zibá niki diya fore, fidiya ók, zakat ók, ibáre ki hoó? Te ziín niki ruzar bodola uggúa zibá niki diya fore, iín aijjó táa giyé goi. Diya hon hísab gorí diya forer, uggúa ruzar fisé hoó diya, hodún ki diya forer, ar hodún diya forer, hondilla maincóre diya foribó, ekkána gorí zana táile ekkána gorí edafi gorí diba buli acá gorí. Jazakallah khair. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yá de ar aziz bái ekkán masala buzibálla sar. Tain masalar kúlasa óiye de, uggúa maiyafua beci ocúk, maiyafua íbaye takriban 14 wa foijjonto ruza giyé goi. Ar 10-15 wa dóijje dóro na. Ehón e ruza ziín giyé goi, íinor mutallaka ki fidiya dibo naki ar keén goribo? Manúic beci, maiyafua beci lacar, beci biyarimma. Dhaktor foijjonto juab di félaiye. Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, masala yiánor mazé awalan, yar agottún hoyekbar goríyore sual ibar juab diya giyé. Jumla samiin hadarat al mustafidin, onora ziín sualator juab lame, íinor mazé zodi onora cúru óite ahéri foijjonto zodi gour gorí fúno de óile, añí acá gorí abar mozid sualor zorurot no óibo fólla. Toi ehón báiye buzibálla saádde uggúa maiyafua dhaktor foijjonto juab di félaiye, 29 ruzat 14 wa dóri no fare, ar 15 wa dóijje, ba yáto 15 wa giyé goi, 14 wa dóijje. Te maiyafua ibar mutalleka ki fidiya dibo naki ar keén goribo, ar fidiya dile hodún dibo, kendilla de torika iba zanibálla saáro. Toi onora gom gorí kéyal goijjó, añí barbar sualor juab dile báiyain ókkol ferecan ói zargói, tofac ói zargói, yani birokto ói zargói. Añárar bácar mazé birokto hoó de eri, dil uktai zabogói. Hákikotor mazé ruzar mutalleka diyan uzore ruza no dóri fare. Diyan uzor. Hotá gom gorí kéyal goijjó. Ekkán sofor ar ekkán biyaram. Zendilla maiyafuattú biyaram óiye. Háiz nefas biyaramor mazé góilla. Hotá gom gorí kéyal goijjón. Háiz nefas biyaramor mazé dahél. Morot eri, Arabir mazé morot hoó. Musafer soforot giyé, íba ruza no rakí faribó, íballa ektiyar, ruza rakón no rakón. Endilla biyaram óiye, íba dóri farer no farer, íballa ektiyar, ruza rakí faribó no rakí faribó. Diyan uzore, iín óilde uzore córi, iínor sababe ruza no rakí fare. Hóde uzur, onottú dolil asé né ze, e diyan uzore ruza no rakí fare de iyanor? Naam. Suratul Baqarar ayat, Allah subhanahu wa ta'ala formaiye, "فمن كان منكم مريضا أو على سفر." Dekó na? "فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين." Báiye sual goijjé de, sualor siyak sobakor dara buzá zadde maiyafua ze ruzagín dóri no fare, íinor fidiya keéngorí dibo? Otoso fidiyar mutalleka juze sani, dusra pointor mazé, dusra partor mazé. Foila nombor partor mazé fidiya nai. Fidiya nai mane uggwá manúic musaforot giyé otoba biyaram óiye, háiz nefas goille ere. Íba ze uzore ruza rakí no fare, íba 10 ók, 15 ók, hono osubida nai. Uzor yián hótom ói giyé goi. Musafer soforottú aá giyé goi. Biyaram, biyaramottú gom ói giyé goi. Íballa فعدة من أيام أخر. Ar uggwá ruza dóri diballa hoiyé. Musafer soforottú aiccé, Ruza ziín giyé goi iín, ruza Romzan fura gilé goi abar dóri diba. Endilla háis nefas ola maiyafuain, nefas fua óiye, otóba nefas doura cahariya óiye. Tuñí zette ruza dóri no faro zetówa, Romzan fura gilé goi, abar tuñí zette faro ette dóri diba. Endilla biyaram, oinno biyaram óiye dóro, zendilla maiyafuattún biyaram óiye, zibáye sual goijjé eri. One biyaramor sababe onottú 14 ruza giyé goi, otóba 15 giyé goi. Romzan fura zai bade aidde bosór Romzan aiyé foijjonto dormiyan iyanor maze one ar motta zetówa ruza giyé dóri diba. Mutafarrik cekole ek macor maze duwa duwa dóri dila, yáto ek macor maze tinnúa dóri dila, sairgúa dóri dila mace. Hafta ibár maze uggúa, aidde haftat uggúa, aidde haftat uggúa, endilla gorí ere. Fura bosór tiya, onolla ektiyar. E ruza giyé din dóri diba. By chance, uggúa manúic soforottún aiccé, gom ói giyé goi. Masalan, ruza, Romzan zette fura giyé goi, hoó de aijja dóijjum de eri, hailla dóijjum de eri. Endilla biyarimma manúic. Nefas ola, háis ola maiyafuain. Biyarimma manúic, biyaramottú gom ói giyé goi, Romzan giyé goi, Romzan zonor bade biyaramottú gom óiye. Háis ola maiyafuain, háisottú gom ói giyé. Nefas ola, nefasottú gom óiye. Tui aijja dóijjum de eri, hailla dóijjum de eri, en hoó hoi, ruza in no dóre, mori giyé goi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, "صام عنه وليه." Hoó de ei manúic ítarar torfottún hono garjene zetówa ruza giyé goi dóri dibo. Hotá gom gorí kéyal goijjón. Há, albotta soforor hálotor moijjé dóro. Doura cahariyar hálotor maze moijjé. Nefasor hálotor maze moijjé. Biyaramor hálotor maze moijjé. Íballa ruza maf. Íballa fidiya diya no foribo, abar koda diya no foribo. Wade, one gom gorí kéyal goríba de, onor masala inor maze goille naki no gole. Añí acá gorí onor masala juza awwal, yani foila fator maze goille. Ói eri onor maiyafua íba ocúk óiye, biyaram, ruza rakí no fare, íbattú endilla hálot óiye, daktor foijjonto juwab di félaiye, hono ocubida nai. Aidde bosór Romzan aiyé foijjonto entezar goríbo, íba ruza rakí farer né. Aijja farer né, hailla farer né, hono ocubida nai. Zetún maze íbar cúzuk cubida ó, etún maze íba ruza dóri dibo. Ek mac uggúa uggúa dóri dibo, hono ocubida nai. Ek mac duwa duwa dóro. Zodi 14, 15 giyé goi de óile. Buzó né hotá? Ekkúa lagatar hono dóron zorurot no. Etolla maiyafua zibáttu ocúk óiye, daktore juwab di félaiye, 10, 15 ruza giyé goi. Íba ki biyaram ziyán óiye, yíanottún abar gom óibar hono acá nai niki? Enne cólol biyaram. 90 bosór ói giyé goi, ba céke fani, alabul ói giyé goi. Endilla no, no. Endilla zodi ódde óile, "وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين." Uggúa ruzar bodolar maze uggúa miskinor hána. Uggúa miskinor hána, 1.5 kilo soil óile soil, athá óile athá. Hono uggúa miskin ebbar talaci goríyore 14 ruzar fidiya ezzonore di félai fariba. 15 ruzar fidiya ezzonore di félai fariba. Zon, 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 don zorurot. Otóba bála mikká manúic, íba forezgar manúic, miskin, besara, fokir, íbare fuain suain asé, thiañ foicá nai, íbare dhaki, fottík ruzar bodolat 1.5 kilo, 1.5 kilo soil diba. Añárar decor maze ekkán soil beci há, athattún aró. Halas, uggúa ruzar fidiya 1.5 kilo soil. Halas. Hon taralla, ze tara, ze biyaram óiye, biyaram yían abar gom óibar hono ki nai? Acá barcá nai, ítaralla. Etolla buli ore murubbi ókkol, masala inor maze añára ene ruza táki no fari, ruza giyé goi de ze, daktore juwab diyé de ze, hoó de íballa fidiya do ze. Na, fidiyar masala in no aiyé to. Fidiyar masala in ebbere, "وعلى الذين يطيقونه." Ruza daktore juwab di félaiye de, e ze biyaram mani, biyaram íba mori zaibo goi. Ar gom no óibo. Tóile onor maiyafua íba gom ónor ehtemam asé to. Toni firi bela fidiya ekkán gorí diba. Entezar goró. Íba zodi dóri farer dóile dóri dibo. By chance ebbe no fari zodi ei halotor maze zodi mori giyé de óile, incállah, biiznillah, biyaramor halotor maze moijjé de óile maf ói zaibo goi, incállah. Íballa fidiya diya no foribo, abar ruza dóri diya no foribo. Há, albatta zodi biyaramottú zodi gom óiye de buli, aijja dóijjum de, hailla dóijjum de, en hoile, ei surotor maze masala edde ki, "صام عنه وليه", zodi mori giyé de óile. Zodi e Romzan óite aiyér de Romzan foijjonto ruza ín zodi adai no gore de, koda no de de óile, íba gunagar. Íballa touba wajib. Abar aiyér de bosór Romzan ai, Romzan íba fura zai baade, ta Romzan, amar ta fotara uggwá aibo, e fotarar maze óile dóri diya foribo koda íba. Acá gorí eddúr foijjonto onora sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.